Eesti haridusmaastikul oleks selline institutsioon või ametkond nagu tujurikkuja, siis see oleksin tõenäoliselt mina, sest ma räägin hästi palju, hästi kiiresti, hästi igavatest asjadest ja mõnikord see, mida ma räägin, ajab inimesi närvi ja ma luban, täna seda kõike saab. Ühesõnaga, slaidid ei liigu, aga mina, liiguvad. Mida me tahame, milliseid tuleviku inimesi me tahame, mida me tahame, et meie lapsed õpiksid, millised nad võiksid tulevikus olla. Neid nimekirju on hästi palju, me võime neid kõik ise koostada, me võime lõputult neid epiteete ritta seada, me tahame, et nad oleksid ettevõtlikud, head inimesed, ennast reguleerivad, head probleemilahendajad, vastutustundlikud, keskkonnateadlikud ja nii edasi ja nii edasi. Lühidalt me tahame, et nad oleksid võimelised toime tulema iseenda elu ja keskkonna poolt pakutavate väljakutsetega edukal viisil. Ja siis on meie ümber ühiskonnas ringlevad, tiirlevad ühed teised laused. Need laused on väga erinevad, teanselt te märkate. Osad laused viitavad sellele, et vaimsed võimed on kaasa sündinud, käbi ei kuku kännust kaugele, töö on tellija materjalist ja panustame nendele, kelles juba on midagi head. Ja siis on see laused, mis ütlevad, et õppimine võiks olla kerge, mänguline, pingutuse vaba, kui pingutus tuleb jooksa ära. Mälu pole tarvis, mälu ahju, faktid ahju. Võib-olla on teil tunne, et need laused on omavahel väga erinevad, aga minu jaoks on neis kõigis midagi ühist ja see ühine on ebapiisavad teadmised õppimisprotsessi olemuse kohta. Ja seega lepime siin nüüd kokku, et need laused, need ühiskonnas ringlevad laused, nimetame me iseendale kaigas kodaraisse lauseteks. Ehk siis need on laused, mis tegelikult teevad meil endale halba ja mis takistavad meid jõudmast nende inimesteni, keda me tahame saavutada, kes olid selles teises tulbas kirjeldatud. Ehk siis me torpedeerime iseennast ja selle põhjuseks on see, et me tegelikult ei saa aru, mis asi õppimine on. Ei saa öelda, et täna hariduses üleüldse midagi ei tehta. Hariduses toimub tegelikult tohutu klapperjaht, samal ajal, kui ma siin praegu räägin. Otsitakse uut ja muutunud õppikäsitust, otsitakse uusi meetodeid, tuleviku kooli, parimaid praktikaid ja kõike seda. Aga keset kogu seda klapperjahti on üks suur nähtamatu, ma ütleksin, nagu elevant, mida keegi ei märka ega sõnasta, aga mille otsa kõik kogu aeg komistavad. Ehk siis see ongi see arusaam, mis asi see õppimine eeti on. Kuidas seda toetada, kas me saame sellest tegelikult aru või mitte. Ehk siis kui me oleme hariduses täna sellili, siis me oleme iseenda võttest sellili. Miks ei peaks mõtlema, et meetodi otsimine hariduses on vale? Miks ma arvan, et see ei ole mõistlik? See ei ole mõistlik sellepärast, et see jätab mulje, nagu kui me paneme mis tahes keskkonna või meetodi lapse ümber, küll need teadmised kuidagi sinna lapse sisse lähevad. See tähendab seda, et me ei pea mõistma õppimisprotsessi, me ei pea küsima, kui palju, kellele, milleks, mida on vaja õpetada. Me ei küsi, et võib-olla mõni meetod võib ühele grupile lastest olla täiesti kontraproduktiivne. Ehk siis midagi uut arenguprotsessis selle lähenemise järgi ei teki, vaid kõik on seal keskkonnas, paneme selle ümber lapse, kirjeldame väliseid tegureid ja ärme küsi, mida see lapse arengu kontekstis tegelikult tähendab. Need laused, mis rõhutasid indiviidi kaasa sündinud potentsiaali, ütlevad samuti seda, et me tegelikult ei pea mõistma õppimisprotsessi. Need ütlevad seda, et kõik on kaasa sündinud potentsiaal, igaüks seppistab oma võimetest oma enda õnne ja me ei pea tegelikult õppimist kui sellest aru saama. Keskkonna mõjul indiviidi potentsiaal kuidagi avaldub. Ja me loomulikult kõik teame, et õppimine on indiviidi ja keskkonnamaduste tulemus. Nii, nüüd võib tulla rist peale. Aga unustame ära, et nende suhe on selline. Unustame ära, et nende suhe on plussmärk, et need liituvad. See on vale. Tegelikult on nii, et need interakteeruvad. See on hoopis midagi muud kui liitumine. Ja see tähendab seda, et me kõik teame, et mis juhtub õppides. Õppimise olemus on see, et ei avaldu mitte juba olemas olev kaasasündinud potentsiaal või ei avaldu see, mis on keskkonda pandud. Õppides toimuvad muutused, mis viivad täiesti uudsete omaduste tekkimiseni. Ehk siis midagi, mis on indiviidis olemas,
interakteerub millegagi, mis on keskkonnas ja tulemuseks on uudsed omadused. Te teate, et te olete kõik õppinud omadusi, mida ei ole te saanud geneetiliselt oma vanematelt. Kõik, kes kasutavad näiteks praegu nutiseadet, teavad, et nad ei saa olla seda pärinud. Ehk siis arengus tekivad uued asjad. Ja selleks, et see saaks juhtuda, lähme tagasi. Mulle tunne, et keegi vahetab slaide. Et selleks, et see saaks juhtuda, väga hea, on see keskkond ääretult tähtis. See keskkond ehk õpetaja, ehk see, kes loob hariduslikku konteksti, ta peab aru saama, mis asi see indiviid on. Ta peab aru saama, milline on indiviidi võime suhestuda oma keskkonnaga ja ta peab aru saama ka iseendast, millisena õppija mind tajub, mida ma talle tähendan. Ja see meenutab mulle ühte üsna vana katset. Wolfgang Köhler, 20. sajandi alguses gestaltpsühholoog, uuris muude asjade hulgas ka ahvide probleemilahendusoskust. Ja see katse illustreerib ilusasti olukorda, kus me näiteks ei peaks aru saama õppija olemusest. Ahvide probleemilahendusoskust uurisid ka teised teadlased teistes kohtades. Ja kui neid uurimusi kõrvuti vaadata, siis on selge see, et see, kuidas uurija sai aru probleemilahendajast, kuidas ta sai aru sellest ahvist ja tema võimest suhestuda keskkonnaga, sellest sõltus see, kui hästi ahv probleemid ära lahendas. Ehk siis kui keskkond oli rikastatud, kui keskkonnas oli igasugu vidinaid, siis ahv sai jõuda probleemilahenduseni. Ehk siis ta suutis suhestuda keskkonnaomadustega ja need keskkonnaomadused, lihtsalt puupulgad või kastid, muutusid tööriistadeks. Ta suhestus nendega nii, et tekisid uudsed omadused. Need uurijad, kes arvasid, et ahvid tormavad sihitult ringi ja kui nad juhuslikult kogemata lahendusega kokku põrkavad, ehk siis katseeksituse meetodil, nendes katsetes ei olnud katsetingimustes rikkalike võimalusi ja need ahvid ei lahendanud probleeme ära. Õpilane, kelle läheb halvasti, kes ei jõua edukate tulemuseni, ei kirjelda isend omadusi, ta kirjeldab keskkonda, mis ei suuda tema omadustega kohastuda, kohaneda. Seni ei ole ma öelnud eriti palju uut peale selle, et meie ümber tirlevad ohtlikud laused. Aga ma tahaksin natukene ka näidata teile teadlaste pilte ja rääkida nendest teadmistest, mis täna on olemas ja mida me õpilaste aitamiseks veel alati kasutusele ei võta. Näiteks Carol Dweck, me teame aina paremini, kuidas õppimine ajus toimub, et see on neuronite võrgustike teke ja tugevnemine. Me teame, et iga kord, kui me pingutame mentaalselt, kui me õpime, siis meie aju organiseerib ja reorganiseerub ja me saame targemaks iga kord. Ja see tähendab seda, et ei ole ühtegi põhjust arvata, et õpilane temale olulistes oskustes võimetes ei saa saada paremaks, olgu see matemaatika või laulmine või empaatiavõime, ta saab saada paremaks. Kui õpetajal on see teadmine õppimise kohta, siis tema käitumine õppikeskkonnas on teissugune. Tal on nii-öelda juurdekasvu uskumus, mida ta saab edasi anda ka õpilastele. Ja see tõttu hakkavad õpilased käituma teistmoodi, nende õppioskused muutuvad teiseks. See on nii-öelda õppioskus üks oluline komponent. Nad muutuvad püsivamaks, nad muutuvad ennast reguleerivamaks. Nende suhe raskustesse muutub suhteks väljakutsest. Nad otsivad erinevaid strateegiaid ja loomulikult kõige selle tagajärjel lähevad paremaks ka nende akadeemilised tulemused. See on väike, aga fundamentaalne muutus õpetaja teadmistes, mitte arvamustes, mitte trendis, mitte traditsioonis, vaid teadmistes, mis viib selleni, et õpilaste õpikäitumine ja nende probleemilahenduskäitumine läheb teiseks. Ja loomulikult tähendab see ka seda, et vigu nendes õpikeskkondades, kus on juurdekasvu uskumus, tõlgendatakse arengu mootorina. Mitte keegi meist ei ole ühtegi asja õppinud ilma vigu tegemata. Aga selle nii-öelda teooria teadmistest lähtuvalt me saame vead normaliseerida. Motivatsioonimehed. Me teame aina paremini, kuidas luua seda motivatsiooni, mis lähtub õppijast enesest. Seda motivatsiooni, mis on autonoomne. Me võime ära unustada selle maailma, kus motivatsiooni oli nagu mingi must maagia. Mõni suudab saavutada motiveeritud õpilased, mõni ei suuda, siis räägitakse edulugus. Keegi ei tea, kuidas seda tegelikult teha. Tegelikult see on juba täna teada. Näiteks need mehed ja paljud nende kolleegid on uurinud autonoomse motivatsiooni loomiseks vajalike tingimusi. Ja me teame täna, et selleks, et õppija saaks hakata ise suhestuma mõnusalt sellesse, mida ta peab tegema või õppima, on tal vaja tunda teatavat autonoomiatunnet, tunnet, et ta teeb endasse puutuvaid valikuid osalt ka ise. Tal peab olema hea seotuse tunne, ehk siis ta peab tundma, et teda aksepteeritakse tema keskkonnas, et ta ei karda õpetajatega kaasõpilasi ja tal peab olema kompetentsustunne, ehk siis ta peab tundma, et tal ei käi maailm üle pea, et ta saab hakkama nende ülesannetega, ta mõistab neid reegleid, mis ta ümber on. Sellesse nii-öelda mõnusasse kaussi saab hakata tekkima mõtestatud õppijast lähtuv motivatsioon. Ma arvan, et me ei tohiks
joosta või kappata kogu aeg selle huvipõhise kooli suunas, et kõik peab olema huvitav, kõik ei saa kunagi olla huvitav. Me läheme koolist välja ja me elus ei ole kõik asjad huvitavad. Ka asjades, mida me armastame, on ebahuvitavaid lõike, uskugi mind, ma olen kirjutanud doktoritöö. Ja seega meil on tarvis osata õppida mõtestama ka asju, mis on aegajalt ebahuvitavad. Ja kõrvalepõikena, täna on ka teada, kuidas huvi areneb aina paremini. On arvatud, et me peame esmalt loova huvi ja siis tulevad tulemused. Vastu pidi, esmalt peab olema õpilasel tunne, et ta saab selle asjaga hakkama, ta teab, kuidas see käib eduelamus. See esildi mul välja, väga põnev, ma prooviks veel. Ehk siis teadmised, kompetentsus tunne saab olla huvi aluseks ja mitte tingimata vastupidi. Aina enam on teada, kuidas mõista ja toetada neid õpilasi, keda varem võidi nimetada õpivõimetuteks, laiskadeks, motiveerimatuteks, nii kaua, kui need hakkasid seda ka ise uskuma. Arengulise kognitiivse neuroteaduse teadlased on muude asjade hulgas uurinud päris palju ka täidesaatvaid funktsioone. Need on sedalaadi kognitiivsed protsessid, mis aitavad meil oma õpitegevust ja muid tegevusi reguleerida. Näiteks töömälu, võime hoida mingisuguseid infoühikuid mälus ja nendega samal ajal neid töödelda, neid manipuleerida. Näiteks kognitiivne paindlikkus, suutlikkus muuta oma eesmärki hetkel, kui tuleb mingisugune uus info sisse, mõelda kastist väljas ja pidurdus. Suutlikus alla suruda ebavajalikku stiimulit ja keskenduda oma ülesandele isegi siis, kui tasu selle eest tuleb pikka aja pärast. Ja neid on loomulikult veel. Täidesaatvate funktsioonide kohta on teada paar väga mõnusat asja. Üks on see, et need ennustavad edukust väga paljudes eluvaldkondades paremini kui nii-öelda IQ. Ehk siis edu koolis, karjääris, sissetulekutes, tervisekäitumises, pereõnnes. Need on tähtsad asjad ja teine hea uudis, need on arendatavad. Me saame luua õpikeskkonna, kus mõnel õpilasel, kellel on mõni konkreetne protsess nõrgem, näiteks töömälu, vajab rohkem tuge. Me ei pea koolis õpetajana sellest teadmisest üle hüppama, vaid võime selle fakti üles leida ja aidata kujundada keskkonna nii, et ta saaks paremaks. Ja kolmas asi, mis on väga oluline, mis on tegelikult sellel slaidil natuke ka näha, on see, et õpetaja, kes tunneb neid protsesse, täidesaatvaid funktsioone, teab, et ta mitte kunagi ei tohi luua stressitekitavat, hirmutekitavat või muretekitavat õppikeskkonda. Need protsessid saavad halbade emotsioonide, stressi, üksilduse korral esimese kaika kodaraisse. Ehk siis need ei luba meil õppida, need halvad emotsioonid. See on täna teada. See läheb Trukmo ettekandega ka, ma osun natukene kokku. Ja siin on nüüd koondportree. Ehk siis me teeme siin Eestis ka ikkagi midagi. Koondportreemini uurimisgruppist ma julgen oma professorite pilti siia panna. Aga et tegelikult teile võib tunduda, et siin laval olen, et mina üksi tegelikult on meid palju. Et me tahame, et koolist väljujad oleksid arutlusvõimelised probleemilahendajad. Nad oskaksid maailma keerukust mõtestada nii, et nad seda üle ei lihtsusta. Selline mõtlemisoskus vajab aega arutelukeskkonda, vajab põlatud faktiteadmisi, vajab mälu. Ja sellise mõtestamise, arutlemise ja väärteadmiste ülesleidmise üks põhirolle, kõige tähtsam asi on see, et see õpetab meid mõtlema uutel viisidel. See arendab meie mõtlemist tavamõistelisest, kogemuspõhisest, teadusmõisteliseks. Enamus maailma, milles me elame, ei ole tegelikult, enamus teadmisi, mis siin maailmas on, ei ole tavamõisteliselt hoomatavad, vaid teadmised kas või selle kohta, kuidas aju toimub või selle kohta, kuidas ökosüsteem toimib, ei ole kogemuspõhiselt mõistetav. See on mõistetav ainult läbi keelesiseste, formaalloogiliste, hierarhiliste seoste. Ehk siis sedalaadi õppimine, ja need tegelased on seda ka uurinud siis palju, sedalaadi õppimine on tegelikult ainus tee selleni, et me jõuaksime sõltumatult, autonoomselt mõtlevate ja tegutsevate inimesteni ja selleks on vaja seda mõtlemist tunda. Pisut läks nüüd kiireks. Lähme tagasi. Nii, üks suurus sobib kõigil, võt see võib jääda. Väga sageli öeldakse hariduses, et ei ole mõistlik öelda, et üks suurus sobib kõigile, me ei saa õpetada kõiki ühte moodi, aga kuidas mõistlikult õpetust individualiseerida, kui me ei tunne psüühikat, kui me ei tunne seda, kuidas õppimine toimib. Ja siin ei ole juttu hoomamatust unikaalsusest. Ma ei räägi siin sellest, et kõik õpilased on erinevad ja õpetajal ei ole aega, et iga individuaalset last eraldi õpetada. See ei olegi tähtis. Lapsed on erilised, aga kognitiivsed protsessid ei ole. Me saame neid kirjeldada, me saame neid mõista ja me saame aru saada, et lapsed on eri hetkedel ja ka samadel hetkedel nendel eri tasemetel. Ja me saame üles leida tundes, omades sellist nii-öelda maakaarti,
õppimisega seotud tegurite kohta, siis me saame aru saada, millises kohas õpilasel hetkel on probleem, kas see nõrgem töömälu, kõrgem ärevus, ebakohased õppiuskumused ja me saame seda adresseerida, me saame aidata. Ehk siis kõige mõnusam küsimus, mis õpilasel või õpetajal võiks olla koolis, on küsimus, miks? Miks see õpilane ei oska matemaatikat? Miks ta ei julge laulda? Kui tal on asjakohased süsteemsed teadmised õppimise kohta, siis nendele tuginevalt ta teab, et ta alati saab luua keskkonna, kus see omadus, see oskus saab minna paremaks. Ei ole lihtsalt võimalust, et ei saa minna paremaks. Ja ei ole ainult meie need siin Eestis, kes on mures. Tegelikult küsimus, kuidas kõik need teadmised sealt laborist jõuaksid klassiruumi, seda küsivad teised ka Karolinskast kuni Stanfordini. On teadlased saanud aru, et neil on vaja uut valdkonda teaduses. Seda ei ole veel Eestis, mujal natuke juba on, kus tulevad kokku haridusinimesed, kes teavad, mis klassiruumis toimub. Tulevad kokku ajuurijad ja tulevad kokku need, kes teavad, kuidas käitumises, soorituses mingisugune tegevus väljendub, kognitiivsed psühholoogid. Ja nad hakkavad koos püstitama küsimusi ja otsima lahendusi. Ja seda on vaja teha, et silda ehitada ja seega ma palun väga, saame üle lootusest, et kusagil on mingisugune lihtne, pingutusevaba, lõbus viis parema kooli saamiseks. Ei ole. Selleks, et paremini õpetada, on kõigepealt vaja õppida. Õppida tundma seda aparaati, mis õpib ja õppida tundma seda, kuidas see aparaat keskkonnaga suhestub. Ja see ongi keeruline. Ma vaevalt ise saan sellest aru. Ja seega tahan ma ümber kirjutada need laused, mida ma alguses näitasin. See on keeruline. Aga te ju teate, kes istub iga tujurikkuja sees. See on idealist. Kõik tujurikkujad on tegelikult idealistid. Ja mida teie saaksite teha, minnes siit ruumist täna välja, et aidata kaasa sellele, et mitte ühelegi lapsele ei löödaks käega, et ei otsustataks, jah, lasta olla see kolmeline, vahet pole, lasta olla sellel arengutasemel, kus ta praegu on. Kui samal ajal on meie ümber nii palju teadmisi, mis aitaksid teda aidata. Teie saate astuda diskussiooni, te saate küsida, miks? Miks see laps ei saa hakkama? Kas on veel mõni viis? Kas me oleme kõike proovinud? Mis on selle probleemi olemas? Sellepärast, et teadus ütleb, ära nerveeri, igat last saab aidata saada paremaks. Aitäh!